wathi usungabi nathixo bambi ngaphandle kwami, wathi usungasenzeli umfanekiso oqingqiweyo nokuba owayiphina into emiliselwe phezulu ezulwini nasemhlabeni phansi nasemanzini angawokuphumla, wathi usungazikhonza ezo zinto, wathi usungazinqula ezo zinto, ngokuba mna Yehova ndinguThixo onekwele. Masiyindulule le nkonzo yanamhlanje Gildas ngokuvuma kwethu sonke iculo ligamakhulu 201 athi hayi umuntu endinguye, naku sendichabalala sekuvuke namakhala. Nkosi Yesu ndiphuthume, ndiludwayi elungento, sendizilahlela kuwe kuba ndingenathemba lanto. Nkosi Yesu ndiphuthume, izixhobo zam ziwile zithathiwe uSathana, nakuse ndisonga izandla. Nkosi Yesu ndiphuthume, wena mhlobo wamabhata yiza ngoku undithole kwanjengalo lokudala. Nkosi Yesu ndiphuthume, xa ndiyekelelwa nguwe ndawuphalala njengamanzi, sendifele ebomini. Nkosi Yesu ndiphuthume, ivesi yokugqibela xa iyokutshona sikucele brother Sali uzawuthetha noThixo, umcela uThixo uba kulungile na ukuba sibe lapha. Ivesi yokugqibela sundithwale kaloku ngezongalo zokubele ndiziphosa kuwe. Nkosi Yesu ndiphuthume.